Mantang-mantang den ndak karajo tu ah. Ndak batinggan den samba satiok alah. Nasi je songguak ka den makan malam ko. Tinggan lah den lado saketek. Macoi kok tahu eh. Urang den ko mah. Paralu makan lo den ko mah. Bapikia saketek baa nyo. Kok bampai sado. Bahabih-habih sado samba. Ndak batinggan tu den satiok alah. Ah, alai dah. Alai, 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 iyo lai. Ni litak lo paruik den mah. Tinggan lah den samba saketek salanyo. Balantiangan mano nampak den. Kalau awak ndak karajo tu mah dah. Ndak paralu makan pakai samba do, nasi diagiah urang lah mujua mah. Balilah mi ka kadai tu nah. Makan mi, makan mi satiok ari je den. Naiak asam lambuang den naiknyo. Alasan uda se tu nyo, ndak ado nan makan mi asam lambuang doh. Apo nan indak? Lah bara kali den pulang baliak, pulang baliak ka kadai lah. Gilo makan mi taruih jo. Rumah sakik perai dah, ndak baa dacok ka situ doh. Rumah sakik je perai ko nan nangguang ko-ko. Lah lalok mato den malam tu lah tabuduak encek mato den eh. Batanggang taruih je den eh. Aden mah dah. Ngaranyang-ngaranyang paruik den ko caciang nan naiak. Bialah paruik uda sakik daripado pitih den kalua. Kini nak masuk rumah sakik dah. Ndak punyo BPJS nah bisa gratis dari pemerintah, itu program pemerintah. Jadi den ndak rusuah kalau uda masuk rumah sakik, ndak rusuah den doh, perai dah. Perai, perai, perai. Nan manangguang sia, den nan manangguang. Tapi uda nan sakik tu yo uda manangguang, manga lo den ka manangguangnyo, den ndak sakik doh. Tulak kami den tiok ari. Eh, rano den ndak tarimo usus engko mi lo le, le. Makanlah nasi putiah tu dulu dah. Kok jua kada makan jo garam jo minyak, awak dulu waktu ketek makan itu se nyo nak. Ketek ko awak lah gaek ko ah. Heran lo den. Ndak iko lah makan ah. Ketek deh. Karupuak tahu ko lah makan uda. Ko karupuak tahu aden produksi surang dah. Iko se lah uda makan pakai nasi lamak rasonyo dah. Iko varian yang original ko varian yang balado dah yo. Bareknyo saparampek dah. Haragonyo bara ko iyo dek uda. Haragonyo 25.000 dah. Lah tibo karupuak den ko saluruh Indonesia, sa-Sumatera Barat lah dicibo dek urang deh tahu dah. Di Jakarta tu ah, malam urang ndak makan nasi doh dah, makan karupuak tahu deh jaleh dek uda. Karupuak tahu ko ah dimakan dek urang malam-malam deh jaleh dek uda. Cak iko dah makan deh kanyang. Soal raso jan diraguan. Nah, sabana rapuah, sabana lamak, sabana wow, sabana ah, sabana crot dah. Iko se lah uda makan malam ko, ndak usah dah makan nasi. Ndak talok paruik den ko tulak-tulak karupuak deh jaleh. Dah alun mancibo lai tu yo, tulak-tulak karupuak managiah sakali dah mancibo ketagihan uda taruih lai jaleh dah. Marapuang lah galang-galang den nyo. Ah, dek marapuang galang-galang, banyak nah minum aia sadorong tu yo. Jan banyak nah minum aia dah, karupuak den makan abih baru minum aia. Makan karupuak sambia minum aia tu yo marapuang nyo usus-usus dah sado. Tulak-tulak karupuak jo awak den. Nasi putiah jo karupuak itu nan ka den makan malam ko. Alah, runyo pado ndak makan. Makan je lah nan ado tu dah. Wah, lah bunyi-bunyi paruik den liak ko. Eh, dah tu dek caciang mah dah, dek caciang dah tu mah. Pailah pareso, pailah. Pailah dah ka rumah sakik kan perai tu. Dek caciang tu mah lah den agiah karupuak tahu, ndak lo amuah doh. Banyak nah kandak dah, manyo samba nan lamak karajo indak doh. Bakandak bakalabian bana lo. Alah, mah dah, pailah dah ka situ deh, pailah. Pailah dah, pailah dah. Mau lah lalok mato den malam ko. Sampai pagi biko jo mato den ko nyo. Bialah nak tabuduah incek mato dah tu dah. Ko makan karupuak tahu ko dah. Iko makan den agiah duo bungkuih, isukan malakik pagi dah, makan ko malakik pagi dah. Kanyang uda dek nyo dah, agiah nasi lah. Ko lah siko den jua kurang ah. Manga dah jua, tasarah uda lah ko ah. Ko ah, karupuak tahu ko ah. Tasarah uda kok kada juan ka urang, kok kada pangan di urang. Aden buek surang tu mah. Ngecek jo dah lai. Lai lamak tindak ko. Ndak lamak baa jo dah, kalau sampai ka Batam ten ge mah. Bara den jua ko? 25.000 saparampek. Pailah juan, dapek pitih, pailah bali samba katuju dek uda. Jua ko lah den malam ko lai. Pailah dah jojong ko kama-kama, lai jaleh uda tu. Den ndak manarimo, ndak tajua doh, ndak tahu den doh, den ndak ka cari pitih untuak uda doh dah. Marangak tangah malam gaek gugu mapak den.